Дзӕуджыхъӕуы сбӕрӕг кодтой ӕхсӕнадон транспорты куысты фӕтк. Бӕлццӕттӕ бирӕгӕйттӕй цы ӕрлӕууӕнты ӕмбырд кӕнынц, уым сӕумӕрайсом уавӕр куыд вӕййы. Транспортмӕ фӕндаггон инфраструктурӕйы минӕвӕрттӕ ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтӕ дӕр фӕнысан кодтой. Рейды хатдзӕгты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Райсомы аст сахаты, ацафон Архонкӕмӕ фӕзилӕны цы ӕрлӕууӕнтӕ ис, уым адӕмӕй къух бакӕнӕн нӕ вӕййы. Сӕ фылдӕр студенттӕ ӕмӕ районтӕй чи ссӕуы Дзӕуджыхъӕумӕ куыстмӕ, уыдон. Автостанцӕмӕ схӕццӕ вӕййынц, фӕлӕ дарддӕр цы? Цӕмӕй ма байрӕджы кӕной, уый тыххӕй дзаг автобустӕм дӕсгӕйттӕй ӕфсӕрынц. Очень много людей, студентов особенно, со всех сел приезжают на автовокзал. И вот постоянно стоим здесь. Пол восьмого выхожу, бывало в 7 часов, чтобы пораньше уехать на работу, и не получается. Бывает 40 минут стоишь, ждешь здесь. Дзӕуджыхъӕуы ӕхсӕнадон транспортӕн ис цыппар-фондз балцвӕды. Кусынц сыл бӕлццӕттӕласӕг дӕскуыстуаты. Ӕппӕтӕн дӕр нысангонд фӕтк. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй архайынц, цӕмӕй дзы ма иппӕрд кӕной. В среднем 3 минуты, час пик, и уже в дальнейшем, вот в обеденный перерыв, ну как бы в обеденное время, 4 минуты максимум. Задача была поставлена так, чтобы график движения и интервал движения мы соблюдали. Вроде бы мы стараемся. И иногда по возможности мы ставим дополнительно вот именно вот на этот перекресток дополнительные машины, 4-5 машин, в зависимости от загруженности. Маршрутон таксийы куысты фӕтк абон сбӕрӕг кодтой профилон комитеты кусджытӕ, семӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ дӕр. Ахӕм рейдтӕ арӕх саразынц. Алы ног автобус дӕр ӕрлӕууӕнмӕ цафон ӕрбацӕуы, уый фӕнысан кӕнынц. Базонынц куыд цӕрджыты, афтӕ шофырты ӕмӕ бӕлццӕттӕ ласджыты хъуыды дӕр. При поступлении жалоб, естественно, мы реагируем на все жалобы. Где-то примерно два раза в месяц мы проводим рейды. График, конечно, установлен. Там у нас получается в пиковое время, это с утра и с вечера 4-5 минут практически у всех маршрутов. В остальное в межпиковое время там 6-7 минут. И после 8 часов вечера 15-20 минут. Рейды рӕстӕг рабӕрӕг кодтой цалдӕр къуылымпыдзинады, куыст сыл цӕуы ӕвӕстиатӕй, фӕткхалджытимӕ фембӕлын фӕнд кӕнынц райсом. Дзӕзойты Фатимӕ, Томайты Аланы, Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.